Ini adikku. Dia sekarang mau praktek burung. Kalau bisa terbang atau enggak. Ini burungnya yang ini. Yang ini masih capek. Ya, masih capek udah makan. Yes. Tahu gimana caranya nggak tahu burungnya terbang? Tahu Gimana? caranya. Hei, ayo kamu lepas. Ini ke tangan. Nah, gimana cara terbang? Ayo, ayo gimana cara bisa terbang? Itu guys, nyoba lagi. Oke, siapa takut? Dari jarak jauh. Ini dong. Tuh, kamu hebat. Nih, Ya, karena nerbangin Meme. nyoba pegang videonya. Oke. Dikasih makan. Mau dikasih makan tuh, lihat. Dikasih. Nggak kelihatan, cuy. Nah, udah Bisa nggak kelihatan. nggak apa-apa, biarinlah. Ini dia burungnya. Namanya tahu nggak siapa aja? Itu Icimeri kan? Iya. Icimeri. Ini Icimeri, ini Cimau. Hai, Icimeri, Cimau. Gemes. Jadi guys, kita bisa kasih tahu kan kandangnya di mana, tapi nanti di next video. Bye.